Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu rumpun pencinta bambu unik Nusantara. Masih bersama saya Abang Condet dalam perburuan bambu unik. Oke sahabatku, pemulangan saya kali ini di pinggir jalan tol, tepatnya di jalan tol Lingkar Luar, yaitu di bagian atau gerbang tol Meruya. Oke. Nah, sekarang sini rumpun bambunya nih, guys. Nah. Banyak dah. Nah. Dan lagi gajah mati ngurap. Oke guys, nanti setelah dapat yang unik baru saya shot lagi ya. Lagi pula suasananya sangat gaduh dengan suara kendaraan. Oke guys. Wah guys, gimana lagi namanya bambu unik guys. Sulit dicari keunikannya. Nah ini dia guys. Bambu burung guys, kecil banget, gede kelingking bambu burung. Buat gantungan kunci bagus ini. Oke guys, nanti saya eksekusi dulu guys. Oke sahabatku, kali ini saya menemukan sebuah burung yang besar. Nah, ini dia nih. Nah, ini dia. Mantap. Mantap ini, guys. Wah. Burung. Aduh. Oke. Nanti saya eksekusi ya, guys. Oke. Nah, saya eksekusi dulu. Jadikan tongkat. Mantap. Oke, sahabatku semua. Nah, saya rasa sampai di sini dulu pembolangan saya di pinggir tol Meruya. Nah, yang saya dapat ini nih, ya. Nah, bambu kurung kecil. Oh, blur ya. Nah, bambu kurung kok. Wah, blur lagi guys. Nah ya, bambu kurung buat liontin gantungan kunci bagus ini guys. Dan yang kedua juga tadi bambu kurung juga guys. Nah, tapi dia kurungnya bagus nih guys, besar. Nah, entah apa namanya ini. Banyak yang menamakan ini kurung brojo. Nah, kayak ini tuh tanduk bagus. Ukurannya satu tongkat guys. Nah, tuh. Oke guys. Bambu kurung plus-plus ini, tapi kalau diteliti kita tidak tahu ini plus-plusnya apa ini. Plus Songgo Buono dan Naga Tarung sebenarnya ini guys. Tuh. Nah, cuma yang satu kalah nih guys. Nah, ini Naga Tarungnya nih. Nah, ini dia kalah nih guys, bertarung dengan yang ini. Itu yang disebut kurung Naga Tarung. Mantap guys, cantik ya. Ini belum dibersihkan guys, karena di pinggir tol itu susah airnya guys. Sampai di sini dulu pembolangan saya.
Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.